السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه من الله تعالى. الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وآباء وإخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وأزواج رسول الله وأهل بيته وذريته وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والأرواح جميع الأولياء والصالحين والشهداء والمقربين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والمفسرين وأئمة المجتهدين ومقلديهم وجميع مصنف الكتب النافعة خصوصا الروح كتب الإرشاد وغاث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصولهم وفروعهم ومشايخهم وتلامذتهم المنتسبين لهم ومحبهم المتعلقين بهم والأرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وعلمكم في الدارين آمين. واستشعروا قرب الموت فإنه كما في الحديث أقرب غائب ينتظر وما يدري الإنسان لعله لم يبقى من أجله إلا شيء يسير وهو مقبل على دنيا ومعرض عن آخرته فإن نزل به الموت وهو على تلك الحال رجع إلى الله وهو غير مستعد للقائه وربما تمنى الإمهال عندما ينزل الموت به فلا يجاب إليه ولا يمكن منه كما قال الله تعالى حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فلا يطيل الأمل ويسوف العمل ويغفل عن الاستعداد للموت إلا أحمق مغرور وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه يعني حاسبها وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني فطول الأمل من اتباع هوى النفس والانخداع بأمانها الكاذبة وقال بعض السلف الصالح رضي الله عنهم لو رأيتم الأجل ومسيره لأبغضتم الأمل وغروره وقال آخر كم من مستقبل يوما لم يستكمله ومؤمل غدا لم يدركه وقال آخر رب ضاحك ملء فيه ولعل أكفانه قد خرجت من عند القصار وفي الحديث ينجو أول هذه الأمة بالزهد واليقين ويهلك آخرها بالحرص وطول العمل. Di antara tanda celaka seperti yang telah dibahas di pertemuan yang lalu yaitu tulul amal, panjang angan-angan. Untuk menghentikan panjang angan-angan disebutkan oleh beliau Al-Habib Abdullah bin Alawi bin
Muhammad Al-Haddad di dalam kitabnya Nasaihud Diniyah, yaitu dengan wastasyiru gurbal maut. Selalulah merasa dekatnya kematian. Anggap kematian itu ada di hadapan kita, menanti kita, menunggu kita, dan jaraknya pendek dekat, bukan jauh atau lama. Karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda di dalam hadisnya, "Aqrabu ghaibin yuntadhar." Kematian itu adalah paling dekatnya sesuatu yang ghaib, yang tidak ada, yuntadhar, ditunggu. Jadi paling dekatnya sesuatu ditunggu, yaitu adalah kematian. Jadi bukan rezeki, bukan jodoh, melainkan kematian yang paling dekat. Karena itu para sahabat menggambarkan dekatnya kematian itu apa? Wal maut adna min syiraki na'lih. Katanya para sahabat kalau mereka sedang sakit, seperti Bilal, Sayyidina Abu Bakar, itu kalau sakit mereka mengatakan apa? Kematian ini lebih dekat kepadaku daripada sandal jepit, talinya sandal jepit. Jadi lebih dekat kepada seseorang daripada sandal jepit. Dan itulah telah digambarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi ketika batal wudu langsung tayamum sebelum menjalankan wudu di tempat yang agak jauh darinya. Anggap sekarang tempatnya wudu di sana, kamar mandi. Batal di sini. Langsung tayamum Nabi. Kalau secara hukum fikih, orang sehat, enggak ada luka, enggak ada penyakit yang mencegah dia untuk memakai air, itu enggak boleh tayamum. Kalaupun tayamum tidak sah. Harus wudu karena ada air. Kecuali kalau ada sakit. Kalau kena air bisa lumpuh. Dia tayamum sah. Ini ada air, wudu tayamum Nabi. Lah para sahabat karena telah mendapatkan pelajaran tentang tayamum bertanya, "Ya Rasulullah, engkau tayamum sedangkan ada air." Katanya Rasulullah, "Aku khawatir belum sampai tempatnya air mati." Berapa jauh sih tempatnya Rasulullah dengan air? Enggak jauh. Hanya beberapa langkah. Tapi Nabi tayamum, karena apa? Takut sebelum sampai tempatnya air meninggal. Nah, berarti apa? Sangat dekat kematian. Dengan kita ini sangat dekat. Jangan kita pernah anggap jauh. Jangan pernah kita anggap masih lama, enggak, sangat dekat. Nah, karena itu untuk membunuh panjangnya angan-angan yang dapat menunda kebaikan, menunda taubat, menunda ibadah, atau bahkan menghindarinya, menjauhnya, maka kita harus selalu memiliki keyakinan kematian ini ngiting kita. Jadi kemana kita pergi, ada bersama kita. Kita duduk ada dengan kita, kita di kamar ada dengan kita, kita turun ada dengan kita naik ada dengan kita, di atas motor ada dengan kita, di atas mobil ada dengan kita. Jadi kapanpun kita nggak tahu, pokoknya wis kari jege to. Ibarat polisi itu pencuri, pengedar atau pemakai narkoba itu sudah diketahui orangnya, diketing terus. Tinggal apa? Tinggal megang tok. Tinggal megang tok sudah. Lah mereka jangan pernah anggap lolos. Kenapa? Digeting dia kemana pergi ada yang buntuti. Tinggal hit, mari. Sama dengan kematian kepada kita. Nah sudah, jangan mikir yang lain lagi. Jangan mikir nanti setahun lagi saya akan mau tobat, mau saya akan tambah kebaikan. Apalagi misalnya 5 tahun lagi saya akan free sudah dari urusan dunia. Sekarang tak entek-entek no.
ya, hari-hari saya atau jam-jam saya untuk dunia, nanti saya akan bebaskan diri saya dengan dunia, fokus akhirat, full akhirat. Jangan, ya. Karena apa? Kematian enggak ada yang datang. Mama idril insan la'allahu lam yabqa min ajalihi illa syai'ul yasir. Seorang manusia itu secara keseluruhan tidak ada yang tahu. Mungkin waktunya hidup di atas dunia ini tinggal sesaat. Sehat, bugar. Tidak ada sakit. Enggak ada sakit. Pusing enggak ada. Linu enggak ono. Asam urat enggak ada. Sehat, bugar. Tapi siapa tahu waktunya tinggal hanya beberapa menit atau beberapa jam. Enggak ada yang tahu. Enggak ada yang tahu. Ini tidak ada manusia yang tahu tersisa berapa waktu hidupnya di atas dunia. Kita ini sekarang yang duduk di sini. Siapa di antara kita yang tahu coba? Sisa berapa? Bukan seperti baterainya apa HP yang bisa dinyalakan persentasenya. Tinggal berapa persen baterainya? Oh, tahu. Kali 10% nih. Anu coba delokno apa nang Google. Waduh, entek engko pekku, tak eman-eman iki. Ndak tak urupno. Pole apa? Kati entek. Lah, enak. Bisa tahu kita. Tinggal beberapa persen. Lanjutkan kehidupan kita enggak bisa tahu. Tinggal berapa menit, tinggal beberapa jam enggak tahu. Pertandingan bola itu masih tahu. Mereka bertanding sisa berapa menit, sisa beberapa detik mereka masih tahu. Ada tambahan berapa? Tahu. Lah di dunia hidup kita enggak ada yang tahu. Kita hidup berjalan tapi kita enggak tahu sisa berapa dari kehidupan kita, enggak ada yang tahu. Enggak ada yang kita mengerti. Kemungkinan banyak, kemungkinan sedikit. Kalau tambahan waktu babak tambahan enggak ada. Jelas enggak ada. Jangan sampai kematian datang kepada kita dalam keadaan kita masih menggebu-gebu urusan dunia, berpaling dari urusan akhirat. Masih semangat-semangatnya mengejar dunia, mengejar kekayaan, mengejar tahta, mengejar jabatan, nama, dan lain sebagainya. Tidak peduli sholatnya, tidak peduli ibadahnya, tidak peduli ketaatannya. Nah, ini jangan sampai kematian datang dalam kita keadaan seperti itu. Lah kalau kematian datang kita masih seperti itu, ini kita kembali kepada Allah, belum siap untuk bertemu kepada Allah. Pegawai belum dirangkum pengeluaran pemasukan, dipanggil sama atasan untuk ngelapor, gelabakan enggak kira-kira? Bingung dia. Waduh, belum saya catat ini, belum saya tulis semua ini, masih kacau semuanya, belum saya rangkum. Bingung dia. Dia naik ke atas pasti dimarahi. Habis, kok bisa ini itu dan yang lain sebagainya, macam-macam sudah kata-kata keluar dari atasan. Sama kalau kita masih asik dengan dunia kita, asik dengan kemewahan, harta, kekayaan ataupun tahta, jabatan dan lain sebagainya, mengejar itu untuk mendapatkan itu, melalaikan ibadah, melalaikan kebaikan, melalaikan akhirat misalnya, mati bertemu dengan Allah belum siap itu. Banyak kekurangan, banyak kesalahan, banyak maksiat, banyak dosa, banyak kemungkaran dan yang lain sebagainya. Kebaikan sedikit. Bukan ridhonya Allah, bukan rahmatnya Allah, yang ada murkanya Allah. Na'udzubillah min dzalik. Lah kalau sudah seperti itu, belum siap. Ya apa coba pegawai tadi itu? Minta waktu. Satu atau dua hari akan diselesaikan semuanya. Pemasukan dan pengeluaran. Wah akhirnya lembur-lembur dia. Pulangnya lambat, di rumah gak bisa tenang, dikerjakan sama dia. Kenapa? Satu atau dua hari akan melaporkan ini. Kalau enggak bisa kena skors atau dikeluarkan. Enak masih bosnya mungkin masih bisa ngasih ya, awas lo ya,
satu dua hari lagi belum selesai, awas saya akan sekoros. Enak sih An, ditunda. Tapi kalau kematian datang, nggak ada. Rubbama yatamannal imhal indama yanzilu almaut bihi. Sudah, kalau sudah dalam keadaan seperti itu karena belum siap, mungkin dia minta ditunda, tunda kematiannya, mundur, minta ditunda. Kalau minta, apakah dipenuhi? Fala yujab, fala yujabu ilaih, enggak dipenuhi, tidak dipenuhi. Dia minta tunda, enggak dipenuhi, sebagaimana Allah ceritakan dalam ayat Al-Qur'an, hatta idza jaa ahaduhumul mautu gala rabbirji'un, hatta idza jaa ahaduhumul mautu gala rabbirji'un. Ketika kematian datang kepada salah satu daripada mereka, gala salah satu daripada mereka itu berkata, rabbirji'un, ya Allah kembalikan aku hidup, aku mau hidup lagi ya Allah. Untuk apa dia minta hidup? Sudah dikasih kesempatan oleh Allah 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun hidup. Ketika datang mati kok minta hidup lagi? Kesempatan yang cukup lama itu sudah enggak cukup. Kok minta dikasih kesempatan lagi? Rabbirji'un, ya Allah kembalikan aku hidup. Untuk apa? La'ali a'malu shalihan fi ma taraktu. Supaya aku melakukan amal soleh yang aku tinggalkan semasa aku hidup. Oh, dikasih waktu 20 tahun, dikasih waktu 30 tahun, dikasih waktu 40 tahun, dikasih waktu 60 tahun. Dalam waktu itu dia bisa beramal soleh dengan segala macamnya. Sedikit-sedikit misalnya sholatnya sedikit, puasanya sedikit, sedekahnya sedikit, bisa dia bermacam-macam amal soleh walaupun itu gak banyak-banyak. Bisa, tapi dia enggak lakukan. Apa yang dia lakukan? Dunia. Dikejar, dicari, enggak kenal siang, enggak kenal malam. Enggak kenal hujan, enggak kenal panas, enggak kenal gerges, enggak kenal flu, watuk berangkat. Sekarang aja kalau watuk ambek anu rada wedi. Ya. Oh, kalau enggak, oh, berangkat dia. Coba sembahyang Jumatan atau pengajian rodok ngreges. Rai. Ya. Nak nunggu corona lah itu. Mulai biyen rodok ngreges, ndak enak awakku. Ndak budal, tapi kerja rodok ngreges, tetap berangkat. Enggak dihalangi dengan ngreges, enggak dihalangi dengan batuk, enggak dihalangi dengan hujan dan yang lain sebagainya. Ya. Lah ini minta dikembalikan hidup di atas dunia untuk apa? Untuk beramal soleh yang ia tinggalkan di masa hidupnya. Yang itu semuanya bisa dilakukan, bukan enggak bisa ya. Yang semua itu bisa dilakukan tapi tidak dilakukan karena tertipu dengan dunia. Apa yang dikatakan oleh Allah kepada mereka? Kala innaha kalimatun huwa ga'iluha wa min waraihim barzakhun ila yaumi ba'tsun. Kala, tidak akan bisa kembali. Kenapa? Innaha kalimatun, karena sesungguhnya itu adalah kalimat ya, huwa qailuha, yang telah diucapkan. Jadi enggak bisa kembali. Ucapannya dia tidak bisa membuat ia kembali. Permohonan dia tidak akan mungkin diijabahi, tidak akan dipenuhi. Kenapa? Sudah antara dia dengan dunia dengan anu sudah terhalang. Sudah terhalang. Yang ada apa? Kehidupan setelahnya. Wa min waraihim barzakhun. Di hadapan mereka adalah barzakh. Sampai kapan? Ila yaumi yub'atsun, sampai hari dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah karena itu kematian ini harus ada selalu di kepala kita nih. Harus selalu, tidak boleh lupa dari kematian. Harus selalu teringat. Wah, enggak nafsu makan saya kalau ingat mati terus. Kalau saya ingat sakit itu tidak nafsu makan kok, apalagi ingat mati. Oh, jangan khawatir, Allah itu luar biasa. Kematian kita diperintahkan tidak melupakannya, tapi Allah juga memberikan sesuatu yang bisa membuat kita lupa dari kematian.
Tapi jangan kemudian lupanya itu kelewatan sampai tidak merasa tua. Wis tuwa, tidak merasa tuwa. Sik pikirane enom tok. Nah, kadang-kadang tambah enom tambah dadi. Sampai ada kata-kata apa? Tua-tua keladi. Ini tidak tambah tuwek, tidak tambah sergep ibadahe, kebaikannya tambah kumpul arek enom-enom tambah nemen. Wah, mangum betok tambah sabu, tambah ekstasi. Duh, ini tambah nemen. Tidak tambah mundur, tidak tambah menjauh, tambah nantang. Nah, kan ada gitu kan. Tidak lucu loh. Nah, coba cerita di berita. Umur piro wisan? Perempuan lagi. Umur berapa coba? Anaknya perawan. Tidak malu dengan anaknya. Tidak usah malu sama Allah sudah. Tidak malu sama anaknya. Bagaimana kalau dia diketahui, anaknya mengetahuinya seperti itu. Lu tidak malu dia sebagai orang tua. Sebagai orang tua enggak malu melakukan perbuatan itu dan anaknya mengetahuinya. Mestinya kan hal seperti itu sudah harus dihindari. Kenapa? Sudah punya anak, apalagi anaknya sudah dewasa. Bukan kecil, sudah dewasa. Mestinya dia berpikir, wah, anakku melakukan ini, anakku nanti bisa mencontoh aku. Karena anak itu enggak akan mungkin jatuh jauh dari orang tua perbuatannya. Lah kalau seperti itu kan akhirnya niru. Siapa yang contohnya? Orang tuanya. Entah itu bapaknya, entah itu ibunya dan yang lain sebagainya. Karena itu enggak boleh lepas. Ingat kematian ini harus selalu. Agar apa? Agar ngerem dari urusan dunia, dari kemaksiatan, dari kelalaian. Lah, ketika kita ingat mati, lah di situ ada usaha meningkatkan kebaikan, ketaatan sebelum terlambat. Makanya jangan sampai apa? Kematian datang, kita masih ambisi-ambisinya untuk dunia. Baik itu kekayaan, tahta, ya, nama, dan yang lain sebagainya, yang akhirnya minta dihidupkan kembali, dan itu gak akan mungkin terjadi. Nah, kemudian beliau melarang, fala yutilul amal wa yusawiful amal, jangan panjang angan-angan dan menunda amal kebaikan. Jadi jangan memiliki panjang angan-angan atau menunda kebaikan. Seperti Nabi tadi itu. Enggak panjang angan-angan. Kenapa? Kematian tidak dianggap besok atau lusa. Antara tempat duduknya Nabi dengan kamar mandi, Nabi sudah gak yakin hidup. Bahkan dalam riwayat yang lain, Nabi mengatakan apa? Aku tidak yakin mengangkatkan kakiku sebelum aku mengembalikan, aku masih hidup. Mengangkatkan kaki, mengembalikan, gak yakin hidup. Memasukkan makanan ke mulutku sebelum aku telan, aku gak yakin hidup. Mungkin belum aku telan, kematian sudah datang. Ya, akhirnya apa? Gak ada pikiran itu memewahkan dunianya, memperindah dunianya, mempercantik dunianya, gak ada. Yang ada apa? Bagaimana caranya kebaikan, ketaatan, ibadah meningkat dan meningkat. Dan jangan juga menunda amal. Amal kebaikan ini jangan pernah ditunda. Kalau kita niat melakukan kebaikan, saat itu juga lakukan. Jangan bilang mulai nanti sore aja saya mulai, atau mulai besok, jangan. Saat itu juga lakukan, walaupun hanya sedikit. Misalnya nih, anak kepingin baca Quran setiap hari, mulai maghrib nanti anak baca, jangan. Saat itu juga bacaan, walaupun hanya satu lembar. Saat itu juga bacaan, walaupun hanya satu lembar. Kenapa? Datang maghrib, ono aenggo. Penyebab yang menghalangi kita untuk melakukan, entah itu tamu, entah itu moro awak rodok dak enak, ya. Entah itu ono ae yang dapat menghalangi kita. Ketika punya keinginan langsung lakukan. Walaupun itu sedikit. Yang penting apa? Berjalan. Lah, mulai setelah itu tentukan waktunya kapan kita membacanya. Awali, jadi ketika punya keinginan lakukan untuk menentukan waktunya baru hari setelahnya. Jangan hari itu kita tentukan waktunya, mulai nanti, oh enggak kelakon.
enggak kebaca akhirnya kalau itu Al-Qur'an. Kalau itu sholat, enggak mungkin dilakukan. Kalau itu sedekah, enggak mungkin dikeluarkan. Besok, lusa, seminggu, dua minggu, setahun, mungkin belum kelakon terus itu. Sekarang niat, mau mulai nanti atau mulai besok misalnya, enggak kelakon. Sampai seminggu. Enggak ada niat lagi tuh, besoknya enggak ada niat lagi, tiga hari enggak ada niat, seminggu. Ya apa ya, aku padahal harus niat loh. Terus mulengkuk, mundur. Enggak ada kepikiran lagi sampai ketemu satu bulan. Satu bulan, ya aku saulan sing disik kepingin. Sampai saya ingin disuruh tak lakoni. Terus mulai menih. Net mundur, sampai setahun. Setahun, seperti itu lagi. Insya Allah, mulai saya ini, mulai kok bengi. Insya Allah tidak tunda meneng. Mundur meneng ketemu setahun. Terus seperti itu akhirnya. Jangan ditunda. Apalagi sampai apa? Wa yaghful anil isti'dad lil maut. Lupa kematian. Enggak pernah ingat kematian. Kita kalau bisa itu setiap hari iling mati. Lah ilingnya itu bukan iling cuma ya Allah, aku iku urip engko mati. Bukan gitu tok. Lek ngono tok enggak ada efeknya. Enggak ada manfaatnya, seperti orang minum obat tanpa makan. Ngombe obat tok enggak mangan. Ya enggak waras. Makan sambil iringi minum obat. Obat tok enggak makan. Ya tambah keserang lainnya yang tadinya enggak punya lambung jadi punya lambung. Kenapa? Obat tok yang dimakan diminum tambah makan. Makan sambil minum obat. Kan gitu. Lah kita harus ingat mati. Supaya apa? Ingat mati bukan sekedar ingat. Enggak, tapi pikirkan. Kematian itu pikirkan. Ya Allah. Kalau aku mati, aku masih sedikit amalku. Aku lo sholat belum sempurna. Al-Qur'an insyaallah setahun pisan niku apik pisan. Tak cekel. Nyekel tok nak maca tapi. Nah. Lah maca ni ya sembayang iku tok wis. Fatihah iku boleh wajib, lek ndak wajib mungkin ndak maca aku. Misalnya ini, ya Allah, terus nanti kalau aku sudah masuk kuburan, apa yang bisa menyelamatkan aku dari sempitnya kubur, adabnya kubur? Lah, kita harus tahu adabnya kubur yang disampaikan oleh Rasulullah atau yang difirmankan oleh Allah dalam ayat Al-Qur'an. Loh, hal seperti itu pikirkan, hal seperti itu. Jadi yang jauh, yang dalam memikirkannya, walaupun itu 5 menit dalam satu hari, 10 menit dalam satu hari. Yang penting kita ingat mati, jangan sampai lupa. Lah kalau sudah ingat mati seperti itu, mulai. Walaupun hari itu kita masih dipenuhi dengan kelalaian atau kemaksiatan, tapi besok kita ingat, insya Allah dalam beberapa waktu akan berubah. Kalau enggak berubah-berubah. Sampai tua pancet. Tapi kalau seperti itu, mungkin saat ini masih kalah dengan nafsu, dengan tipu daya dunia. Tapi besok kita ulangi, memikirkan hal itu lagi. Mungkin masih kalah dengan nafsu, dengan tipu daya dunia, setan, dan lain sebagainya. Ingat lagi, lah itu seperti menumpuk kekuatan. Jadi, renungan kita yang pertama, renungan kita yang kedua, yang ketiga, itu seperti menumpuk kekuatan. Seperti orang coba menanam. Mungkin gagal, enggak tumbuh. Tapi terus, tanam. Mungkin gagal, enggak tumbuh. Tapi nanti akan tumbuh. Sama dengan hal itu, akan tumbuh. Ketika tumbuh, mulai. Kita menghindar. Dikit demi sedikit dari kemaksiatan, dari kelalaian. Mulai meningkatkan kebaikan, ketaatan. Seperti itu. Karena orang yang panjang angan-angan, yang menunda amal kebaikan, yang lupa dari kematian, itu adalah orang ahmak maghrur, orang bodoh yang tertipu. Katanya Habibullah Haddad ya, bukan kata saya. Katanya beliau, ahmak maghrur, orang bodoh tertipu. Ya apa? Bodoh itu sudah buruk loh ya. Iki tertipu.
kan tambah nyungsep ya. Wis goblok nyelungup. Loro kabeh tambahan. Ini ahmak maghrur. Sudah bodoh tertipu dia. Lah kenapa beliau mengatakan seperti itu? Dalil dari hadisnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda apa? Al-kayyisu mandana nafsahu wa yakni hasabha wa amila lima ba'dal maut. Katanya Rasulullah, al-kayyisu orang yang cerdas, orang yang pandai, itu apa? Mandana nafsahu, orang yang mengintrospeksi dirinya. Mengintrospeksi dirinya. Jadi setiap hari dia itu melihat perbuatan-perbuatan yang telah ia lakukan, dari kebaikan ataupun dari keburukan, ditimbang persentasenya sama dia ini, dilihat mana yang banyak, ingatnya atau lupanya, kebaikan atau keburukannya, ibadah, ketaatan atau kemaksiatan dan kemungkarannya, dilihat sama dia. Ini orang yang cerdas. Oh, ternyata kelalaiannya, kemaksiatannya, kemungkarannya masih banyak, masih lebih besar daripada ketaatan, kebaikan. Dia di situ akan memikirkan bagaimana caranya untuk mengurangi kemaksiatan, mengurangi kelalaian, mengurangi keburukan dengan menambahnya kebaikan, ketaatan. Dibikin sama dia. Makanya katanya Sayyidina Umar, hasibu anfusakum goblaan tuhasabu wazinuha goblaan tuzanu. Katanya Sayyidina Umar, introspeksilah diri kalian sebelum kalian nanti dihisab. Timbanglah amal perbuatan kalian sebelum kalian ditimbang. Jadi sebelum dibawa ke timbangan, loaan atau barang bekas, timbangan, cek tidak digoroi ya. Misalnya kita punya kerdus mau kita jual, timbangin dhisik sebelum manggil orang yang beli kerdus. Oh, ini cuma sekian, digoroi, timbang dulu ya. Kita juga gitu, timbang ya. Agar nanti di timbangan Allah itu, bukan kita dibohongi sama Allah, bukan, agar di timbangan Allah itu kebaikan kita yang lebih berat, lebih kuat daripada kemaksiatan, daripada kelalaian atau dosa. Karena beratnya kebaikan itu berarti akan mendapatkan surga. Ringannya kebaikan, beratnya kemaksiatan akan meninggalkan kita, menempatkan kita ke nerakanya Allah. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatir radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamia. Allah berfirman itu, orang yang berat timbangannya, timbangan kebaikannya berat, kuat, fahuwa fi isyati radhiya. Dia dalam kehidupan yang nikmat, kehidupan yang bahagia di dunianya ataupun di akhiratnya. Tapi wa amma man khaffat mawazinu, yang ringan timbangan kebaikannya, kemaksiatannya berat. Ini apa? Fa ummuhu hawiya. Akan ditempatkan oleh Allah tempat tinggalnya dia di mana? Hawiya. Lalu Allah bertanya kepada Nabi Muhammad, "Wa ma adraka ma hiya?" Tahukah kamu apa itu Hawiya? Kalau kita belajar tafsir, ketika diawali dengan kalimat "Wa ma adraka", antara itu kebaikan atau keburukan, berarti itu bukan sekedar kebaikan, bukan sekedar keburukan. Kalau itu kebaikan, berarti kebaikan yang sangat luar biasa, mulianya dan istimewanya. Kalau itu keburukan, berarti sangatnya buruk itu kebaik, keburukan. Ya, wa ma adraka ma hiya, tahu enggak kamu apa itu Hawiya? Katanya, dijawab oleh Allah, narun hamia, api yang sangat panas. Api yang sangat panas, bukan sekedar panas lo ya. Bukan sekedar panas, tapi sangat-sangat panas. Api neraka itu sudah panas, melebihi panasnya api dunia. Tapi ini Allah mengatakan seperti itu, berarti membuat kita harus benar-benar waspada. Ini bukan mainan. Lah bagaimana caranya? Itu tadi, kita harus introspeksi diri setiap harinya. Makanya sebelum tidur itu,
koreksi, bangun tidur tadi apa yang saya lakukan, terus apa yang saya lakukan, terus sampai kita tidur lagi. Lah lihat itu, dari apa yang kita lakukan tadi itu, nah, itu harus kita lakukan. Ini orang yang pintar, katanya Rasulullah. Kemudian selain dia mengintrospeksi dirinya, apa? Wa amila lima ba'dal maut. Apa yang dia lakukan di atas dunia ini adalah perbuatan-perbuatan yang dia petik kebahagiaannya, kesuksesannya nanti di setelah mati. Bukan di dunia, tapi setelah mati. Karena itu para aulia tidak pernah peduli orang mau mencaci, mau menghina, dia enggak pernah peduli. Ya apa caranya dia melakukan kebaikan dan mengajak orang lain melakukan kebaikan. Walaupun orang ada yang mencaci, ada yang menghina, ada yang memukul, dia enggak peduli. Yang penting ana melakukan perbuatan yang ana akan bisa menikmatinya nanti setelah mati. Sekarang enggak bisa menikmati. Kita sholat, apa kenikmatan yang kita dapatkan dari sholat? Duit? Tidak. Jabatan? Tidak. Nanti kenikmatan dari sholat kita itu bisa kita rasakan ketika kita mati. Setelah mati baru kita bisa merasakan, oh, dijauhkan dari azab kubur, dikasih kenikmatan dalam kubur. Itu baru kita rasakan nanti. Sekarang enggak. Kita sholat, terkadang rezekinya tambah diseret no. Jadi ini sholat Duha ngelancar no rezeki. Kok rezekiku enggak tambah munggah, tambah mudun misalnya. Jangan kita, kita baca Al-Quran kok tambah dekat dengan kebaikan, kok tambah sorong ini rezekiku. Apalagi orang-orang preman-preman itu, semasa jadi preman itu duitku gampang. Wah, enggak tahu kosong duit, dompetnya enggak pernah kosong. Setelah taubat melu ngaji, enggak tahu duit-duit, enggak pernah dapat duit. Lo enggak apa-apa, memang dia enggak dapat sekarang. Hasil dari taubatnya, hasil dari kebaikan yang dia lakukan setelah taubat, itu baru dia akan merasakan setelah mati. Sekarang enggak merasakan. Sama dengan orang-orang yang beriman. Apalagi di dunia yang disabdakan oleh Rasulullah, ad-dunya sijnul mukmin, penjaranya orang yang beriman. Jadi enggak mungkin merasakan enak. Lah bukan seperti koruptor itu, masuk penjara tapi enak, AC dengan komputernya. Ya, itu surganya mereka. Tapi kalau dunia ini bukan surganya orang yang beriman, tapi nerakanya. Lah kalau dalam neraka atau dalam penjara enggak mungkin enak. Penjara temenan ya, bukan penjara-penjaraan, penjara temenan enggak enak. Makanya sih enggak ada duit mlebu penjara, ya wis tumpes. Enggak enak. Ya. Tapi sih duit enak. Ya. Lah itu dia melakukan semasa hidupnya ini bukan untuk duniawi, bukan untuk kenikmatan yang ada di dunia dia raih, tapi dia raih kenikmatan dari apa yang dia lakukan baru nanti setelah mati. Itu orang yang pintar. Sebaliknya, wal ajiz, dalam riwayat wal ahmak, orang yang bodoh atau orang yang lemah. Siapa? Man adba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahil amani. Orang yang mengikuti hawa nafsunya. Diajak maksiat, maksiat, diajak mungkar, mungkar, diajak lalai, lalai. Dihindarkan dari kebaikan, menjauh. Ya? Menghindar. Kemudian hanya angan-angan tok dia. Angan-angan, nanti insya Allah diampuni sama Allah dosa ana. Ya. Karena ana melakukan ini ya juga gak bisa menghindar, kalah sama hawa nafsu. Dan Allah maha mengetahui, insya Allah diampuni ambil Allah. Ya. Jadi gak sholat, insya Allah diampuni ambil Allah. Ini angan-angan ini. Jadi mengharap, menginginkan ampunan, menginginkan terhindar daripada azab, tapi tidak ada perbuatan yang bisa membuat ia mendapatkan ampunan atau terhindar daripada azab, justru kemaksiatan yang tetap dia lakukan. Nah, itu bodoh namanya. Ya. Jauh duit-duit tapi tidak kerja. Ya. Kepingin punya motor tapi tidak beli. Ya. Pengin nikah tapi tidak rabi. Ya. Kira-kira nih. Bisa itu teman? Tidak bisa. Nah, ini orang yang bodoh namanya. Ya. Dia hanya kepingin tok, tapi tidak berusaha untuk mendapatkannya, untuk meraihnya. Karena itu dikatakan orang bodoh oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fatulul amal,
panjang angan-angan itu min ittiba hawa nafas. Panjangnya angan-angan itu termasuk daripada mengikuti hawa nafsu. Jadi orang yang punya panjang angan-angan itu karena dia dibodohi oleh hawa nafsu, tertipu oleh angan-angan dustanya hawa nafsu. Oh, kamu nanti kalau seperti ini, insya Allah akan kamu dapatkan seperti ini. Dibuat dia berhayal, oh ini itu, ditipu sama hawa nafsu, sama penipu-penipu yang ulung-ulung itu, yang biasanya nempelkan gambarnya di perempatan-perempatan itu, kan gitu ya. Bila terpilih nanti akan seperti ini loh, itu kan angan-angan yang dusta, padahal mereka sendiri merasa kesulitan untuk menjalankannya. Ternyata setelah saya jadi, saya mau mengusahakan itu sulit. Lho wis seru mulai biyen kok ngene, mulai wis seru. Dudu ndak apa lho, tapi sik diucapkan, diungkapkan. Lah, itu kan tipu daya aja. Nafsu juga gitu. Kamu kalau melakukan ini nanti seperti ini lho. Hah? Ini. Wah, tertipu dia dengan angan-angannya nafsu tadi itu. Lah itu termasuk daripada panjang angan-angan. Karena apa? Tertipu dan mengikuti hawa nafsu. Ya mudah-mudahan kita menjadi orang yang pintar, orang yang cerdas, yang bisa setiap hari mengingat kematian, ya, mengintrospeksi diri, sehingga hari-hari kita terus meningkat kebaikan, ketaatan, dan meningkat perbuatan yang dicintai diridhoi Allah, oleh Allah dalam kehidupan kita, dan meninggal dalam keadaan husnul khatimah, siap menghadap Allah dengan segala kebaikan, ketaatan. Amin Allahumma. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin.